¿Qué obtienes con este aparato? No simplemente obtienes un crossover, obtienes un aparato de protección para tu sonido. Es un aparato en el cual pues está conformado con ecualización, compresión, limitador, subarmónicos, delay, el crossover que obviamente debe de ser lo más importante. Y bueno, pues tienes un control más en tu audio. Claro, Puro agudo. Perfecto. ¿Cómo ves? Me ¿Sale? parece bien. Bueno, vamos a proceder a configurarlo. Y bueno, pues así que vamos a darle, amigos. Vamos a darle. Y me gustaría que me comentaras qué bocinas tienes, mi amigo. En los turbos traemos 1600. Ajá. Son, pues, americanas, ¿no? Creo que son americanas esas. Wizard. Y en los ocho turbos que tengo, Ajá. son americanas. Y ya no voy a cuidar los poderes, ¿no? Que estén clipeando con este. No, ahorita te lo ajustamos. Sí, porque luego estoy, híjole. No te Bájale, preocupes, bájale. no. Es que vi un video, ya te dije que había un video que así un cuate también, el de los cajones estos azules con negro. ¿Viste? También así, igual que yo, pues, ahora sí que viendo que no clipen y bájale tantito, no voy a volar esta madre. Checando este sistema de audio para todos ustedes, miren. Está rango completo. ¿Ya están las dos entradas? Ya está trabajando la... El bajo es un tono especial. Es un grave con más cuerpo. Que truene. Sí, va. Chuladita, ¿eh? Incluso se puede bater con el proceso. ¿Sabes qué te recomiendo comprar con el proceso? Te da un tono muy diferente, realza muy bien las frecuencias, todo. Aparte del ecualizador. Como quiera, este tiene ecualizador. Se los quité, ya tíralos. Sí, Ya sí, los voy a tirar. no hay problema. Lo echamos a la cajuela. De una vez nos aventamos, güey. Dale, música. Música, maestro. Todas las noches cuando llovía. Otra, la estructura de ganancia. Igual que me gustaría explicar esto, que es muy importante. Muchos sonideros hacen esto. A este le suben más y a este bien poquitito. Y dicen, no, pues ahí está, porque según no saturo. Pero aquí al momento de subir estás generando... El youtuber sonidero de Ciudad Cuauhtémoc, Ecatepec. DJ Pizga Mix. ¿Por qué no te pones en cuatro? Pero mis amigos, estamos aquí en Cuautitlán, México, para todos ustedes. Tu gran amigo DJ Pizga. Estamos ahora en entrega de un amplificador. Ah, no, es un proceso de audio. Es el famosísimo PA2, que bueno, pues nos lo mandaron a solicitar. Se va a entregar y obviamente también se va a lo que es, pues, calibrar con ese sistema de audio. Ustedes lo ven aquí de al lado. Es sistema turbo con medios Behringer originales. Aquí estamos, tu gran amigo, en Cuautitlán para todos ustedes. Así es que vamos a proceder de este lado a entregar el aparato. Aquí está mi amigo, ¿cómo te llamas? Oscar Gómez, servidor. Ahí está mi amigo Oscar. Te proceda a que abras el aparato para que lo veas. Y bueno, pues no lo presumas a las cámaras. Ahí está, su esponjita. Y bueno, pues ahí está el aparatazo, amigo, para que tú lo veas. Vamos a ver, llegó el nuevo integrante de la familia. Nuevo integrante de la familia, más que nada, amigos. Para todos ustedes, aquí en Cuautitlán, México. ¿Sale? ¿Por qué ya no es Romero Rubio, Cuautitlán Romero Rubio? No sé, de repente les cambiaron, ya nomás Cuautitlán, México. PA2, como lo prometido es deuda, amigos, ahí está entregando el aparato. Vamos a proceder a lo que es, pues, la calibración del aparato con el sistema de audio que tiene el amigo. ¿Y de qué sonido eres? Cuéntanos. Sonido Super Peque. Sonido Super Peque. ¿Cuántos sistemas de audio tienes, mi amigo? Traemos 12 turbos. ¿12 turbos? Y 8 medios dobles. 8 medios dobles, 12 turbos para todos ustedes. Y bueno, pues desgraciadamente, pues ahorita como los climas están feos, pues desgraciadamente, pues ahorita nos agarró el agua, ¿verdad? Sí, pues bueno, a nosotros ahí nos quedamos atascados, el chofer se chocó con una vaca, no sé qué ver ahí. Amigos, estamos felices y contentos con Sonido Super Peque. Super Peque, amigos, aquí tu gran amigo DJ Pizga. Y bueno, pues cuéntanos cómo te sientes con tu nuevo aparato. No, pues contentísimo, la verdad.
otro sueño más que se va realizando. Claro que y sí, nos más que faltan nada. bastante. Tu gran amigo DJ Pisga, como te dije, te lo entrego, te lo voy a configurar con tu audio. Ok. Y más que nada, fíjate que así como lo tienes, oye, está bien bonito, felicidades, Gracias. Se ve que sí le conoces ahí al audio. Pues más o menos, ¿no? Vas aprendiendo día con día y créeme que con la ayuda de mis hijos, de mi DJ, mi hijo Oscar y mi muchacho que anda por allá son los que le echamos sabrosos. Entonces, pues poco a poco ahí vamos, Pisga. Y gracias, ahora sí que más que nada, pues sí cumples, ¿no? Y decía mi esposa, oye, pero ¿cómo deposita? Le digo, no, tú no te preocupes, le digo, No, pues es la mi fiesta, trabajo. ¿no? Y es tu, como le decía, es tu chamba. Claro que sí, y qué bueno que comentaste eso, porque me gustaría que a la gente, porque Sí. hay gente igual desconfiada. Es que te veo en el canal, pero ¿qué tal si no me lo entregas y todo eso? Mira, más que nada, tú como lo acabas de comentar, me gustaría que volvieras a repetir eso. Para No, que- realmente, pues aquí realmente nos damos a la realidad que Pisga, pues sí cumple, ¿no? Fueron 3 veces que por ahí nos contactamos y pues realmente hubo la posibilidad de juntar la lanita y pues mire, aquí está mi realidad. Ahí está, entonces. Mi nuevo integrante de la vamos familia. a proceder a programarlo, a dejártelo al 100. ¿Qué obtienes con este aparato? No simplemente obtienes un crossover, obtienes un aparato de protección para tu sonido. Es un aparato en el cual pues, está conformado con ecualización, compresión, limitador, subarmónicos, delay, el crossover que obviamente debe ser lo más importante. Y bueno, pues tienes un control más en tu audio. ¿En qué te va a ayudar esto? Ya no vas a sufrir de que me voy a disparar y vaya a quemar una bala. No, ese aparato ya está especialmente diseñado para que tú tengas un buen control en tu sonido. Así es que vamos a proceder a conectarlo. Me gustaría tener la premisa que igual le quites su hilito. Y pues, dale fuego. Dale, hijo, Dale fuego, Eres dale fuego. partícipe, aquí mi muchacho también A es ver, partícipe vamos de a ver, este. ¿cómo te llamas, mi amigo? ¿Cómo te llamas? A ver, preséntate a las cámaras de DJ Pizza, mi amigo. Oscar Gómez, Oscar Gómez. Sí. ¿Cuántos años tienes, mi amigo? 30. 30 años, está chaparrito así. ¿Te ves más joven, amigo? Sí, es igual ¿Qué que- pasó, hijo? No avientes piedras. Pero fíjate que los chaparritos somos inteligentes. Ah, siempre. Sí. Lo que nos falta de tamaño lo tenemos de inteligencia, Por ¿verdad? supuesto. Eso, más que nada. Exacto. ¿Algún saludo que quieras mandar y qué es lo que es? A mi familia, a mis bombochas, ¿Sí? a mis hijas. ¿A tus hijas? Ah, ¿y qué es lo que tú haces aquí con sonido super peque, verdad? Sí, soy el DJ y le ayudo a mi papá en las luces. No, más que nada. Más que nada. ¿Qué es lo que te gusta del sonido, mi amigo? Como bueno, todo, en especial todo. Lo que no me gusta es cargar. Eso sí no me gusta. ¿No te gusta cargar? No, pues a nadie, menos cuando acaba el evento, ¿no? Exacto. Mejor- yo en vez de cargar, mejor me voy a dormir. ¿Tú igual? No, yo a seguirle. Eso es todo. Más que nada, amigos, vamos a proceder a ver al amigo Super Peque. ¿Algún saludo que quieras mandar a alguien, amigo? ¿Tú nuevamente? A mis hijas y a mi esposa. Va que va. Vamos, amigos, vamos de este lado y vamos a ver, pues que vamos, prendas el amplificador. Dale con el amplificador. Dale, Ay, Dios mío. mételo aquí. El proceso de audio, el PA2, cuando lo conectas luego prende. Está diseñado así. Sí me gustaría que lo conectara, no sé, tu hijo y ya prendió. A ver si gustas asomarte, Ok. para que lo veas. Ahí está. Ajá, Ray Rack, PA2. Listo para usarse, mi amigo. Está cargando el firmware. Y más que nada ya está listo. Ahí está. ¿Sale? Ahí está el DBX. Si gustas pasar de este lado para que lo veas bien, mi amigo. Ahí está listo y preparado para darle watts. ¿Sale? Ahorita lo que vamos a proceder es a que me mande señales de agudo. ¿El driver lo tienes aparte o es medio junto? Mira, las dos balitas que están en medio están conectadas aparte, están conectadas a este. Pero no, ahorita no están oyendo, pero ya están conectadas a este. ¿Tienes pensado meter balitas aquí? Sí. Entonces aquí metemos medios, le abrimos un poquito más el corte, y si se puede, ¿sí? O sea, como si fuera 2 vías, y esto igual le damos balitas, el tono de balas, ¿sale? Entonces bajos, medios agudos y agudos. Vuelvo ¿Sale? a repetir, los dos del medio traen sus balitas arriba. Bueno, son sus balas y están independientes, ¿eh? O sea, no es como aquellos de los Behringer que ya vienen Por integrados. eso, sí, Ok, amigo, te perfecto. comentaba. Mira, te puedo decir, aquí vamos a trabajar bajos y aquí medios con medios agudos para que trabajes tus... Es como si fuera 2 Sí, vías, sí, sí. Y esta vía es para puro agudo. Perfecto. ¿Cómo ves? Me ¿Sale? parece bien. Bueno, vamos a proceder a configurarlo. Y bueno, pues, así que vamos a darle, amigos. Vamos a darle. Y me gustaría que me comentaras qué bocinas tienes, mi amigo. En los turbos traemos Crack 1600. Ajá. Son, pues, americanas, ¿no? Creo que son americanas esas. Wizard. Y en los 8 turbos que tengo Ajá. son americanas. Y los Behringer
los medios dobles originales que traemos. 6 y 2 Perfecto. hechicitos que están, 2 hechizos que están ahí. Pero también se oyen bien, son de buena leña. Perfecto. Entonces, ¿cuántos años dices que tienes trabajando, mi amigo? 7 años apenas, 7 años en esto. De hecho, 7 años. cuando estaba más chavillo, ¿sabes? Yo tocaba en un grupo versátil. Desde chavillo me ha gustado la música. Entonces, y ahorita que empecé como sonidero, pues realmente, pues es padre, ¿no? Sí, sí se le sufre, ¿no? Como todo, pero, híjole, pues es lo que me gusta. Más bien aquí junto con mis hijos, pues hemos echado candela. Ah, qué bueno. No, y sabes que lo más importante, que tus hijos te ayudan. Sí, Eso es lo más importante, ¿no? Que tus hijos, pues, están contigo. He visto amigos sonideros que tienen hijos y, pues, no. Pues, desgraciadamente, pues, así es la vida, sí, ¿no? cuando realmente no les gusta ni cómo Tienen obligarlos. otras ideologías, tienen otros pensamientos los muchachitos y, pues... Pero qué padre, ¿no? Como dices tú que... Puro Free Fire, dice. Exacto. Está el famosísimo juego Free Fire, que es el que, pues, ahorita le gusta Los distrae. a todos los chavillos, ¿no? No, y sí, sí es cierto, la verdad. ¿A ti igual te gusta Free Fire, no? ¿No? ¿Qué juegas tú? FIFA. No, pues está igual, pero sí. Nomás por el nombre, ¿no? Sí. Ok, listo. Vamos a empezar con el crossover. El bajo. ¿Qué bocinas son en grave? 18. ¿Pero qué marca? Crack. Crack. ¿Cuántas pulgadas? De 4 pulgadas. 4 pulgadas. Listo. Ahorita vamos a proceder a medios. Quedamos que es el rango completo. Singer. Esto sí vamos a abrirlo hasta 2 vías. ¿Mande? 2 vías. No va a ser los 3 vías, pero lo chido de este proceso, que puedes meter el medio, lo puedes abrir más a medio agudo. Y el agudo hacerlo independiente, ¿sí? Es lo chido. Ya no está como el crossover, que mueves el medio y arrastras el agudo y Sí, arrastras te el lo grave. No, en estos no. Por eso ahorita voy a hacer esto para lo que es tu audio. Sí, entonces, ¿cómo ves? ¿Está bien así? ¿Tienes pensado meter más balas así por fuera? ¿O simplemente puro baffle así en 2 vías? No, mira, más adelante, primeramente Dios, es mi tirada a meter ya tipo, pues, sample, pero ya separado, como es esto. Sí, claro. Ajá. Y ahorita pues iniciamos con eso. Ya ves que pues, está difícil la situación, pues ahí va dando, Sí, ¿no? porque cada vez que hagas una modificación tú de amplificadores, de baffles o cambies de tonos en baffles, hay que hacer una modificación del proceso. Pero son detallitos. Pero ya está Pishga. ahí Más está. que nada, claro que sí, claro No, que sí. pues ahora sí Te que- comento porque si vas a trabajar así como estás, entonces te voy a dejar una vía especialmente para los agudos y otra vía para los medios agudos y graves. Ok, perfecto. ¿Sale? Va. Sí, es lo bueno en este tienes ya la opción de separar. No, aquí dice mi esposa, ¿cómo deposita? Le digo, tú tranquila. Tú tranquila, le digo. Soy seguidor de ese amigo y siento que... Sí, claro. No, sí, no, y digo, yo igual dudaría. No, pero ya ves que te habían contactado días anteriores. Le digo a mi esposa, híjole, me falta tanto. Digo, ¿sabes qué? Ya llegó ahora sí. Fue cuando te hablé. ¿Cómo? Sí, y luego no es grosería porque muchos me dicen, no, es que te estoy hable y no. No, es que no es que sea grosería, amigos, es que luego estamos Sí. muy ocupados. Y ya no voy a cuidar los poderes, ¿no? Que estén clipeando con este. No, ahorita te lo ajustamos. Sí, porque luego estoy, híjole. No te Ay, preocupes, no. no. Es que vi un video, ya te dije que había un video que así un cuate también, el de los cajones estos azules con negro. ¿Supiste? También así, igual que yo, ahora sí que viendo que no clipen y bájale tantito, no voy a volar esta madre. No, con esto ya tú ajustas y ya no se tiene ningún problema. ¿Sale? A ver, aquí vamos a guardar esto. Listo. Vamos a proceder a conectarlo. A ver, Ay, güey. aquí sacamos graves, amigo. Donde dice low, graves. En el que dice mid, tus medios, Behringer. Y el que dice high, tus puras balas. ¿Dónde tienes cables, verdad? No, son los que están todos puestos. Pero si quieres quitar y poner, pues. ¿Qué ¿Este necesitas? de qué es? Ese es el del. De grave, ¿va? Ajá. Ok, vamos a poner grave. ¿No agarras el aparato para ver? Sí. No. Fíjate, los tornillos, igual hay tornillos allá y en las pijas. Creo que están ahí en el. En los medios, ¿cuál tienes? Medios. Ajá, ¿cómo los tienes conectados?
medios y medios. ¿Y de dónde sale? ¿De aquí? ¿Está directo? Ajá, directo de aquí. Ah, ok. Es este. No, pues son plugs. Si no, pues le quitamos todos y ya. Si tú le puedes conectar de otra forma, pues ya. La roja, sí señor. Oye los tambores, esta es la cumbia, mi amorcito. Oye los tambores, esta es la cumbia, mi amorcito. Aquí tenemos las velas, vamos a prenderle rapidito. Y vamos mi negra linda a bailar esta cumbia suavecito. ¡Ahí vamos! Gozaremos juntitos. Oye los tambores, esta es la cumbia, mi amorcito. Oye los tambores, esta es la cumbia, mi amorcito. Aquí tenemos las velas, vamos a prender. ¿El cable está bien? ¿Este está bien? ¿El cable está? Sí, es con el que estaba ahorita sonando. Ujú. Ahí está. A ver. ¿Ese? Esto. Entonces el controlador no está dando salida al controlador. A la vieja escuela. La vieja escuela. Entonces el controlador, mira. ¿Sí? Ya está dando señal, ¿viste? Entonces, o lo estoy moviendo mal, o no sirve, o... Yo siento que el problema está del que está conectando. No es cierto, DJ. No, no es cierto. Ya. Ya soy el problema. No es cierto, amigo. Es coto, ¿eh? No está. No, pero no me está dando salida. ¿Qué hago? ¿Chillo? No está salida. Y aquí se ve que está dando. ¿Cómo lo tienes conectado ahí? ¿Es por salida de qué? ¿De tarjeta de audio o altavoces? Salidas. Audífonos. Yo creo que está saliendo por 3.5. Salidas, altavoces. Lo que lo mandamos con lo de los audífonos. Sí, tienes que configurarla. Yo creo que la salida la estás dando por acá. A ver, ponle. Conéctalo. Pero no tiene cómo meterlo. Canon a huevo. A ver. Altavoces. Mira, altavoces. Auriculares. No tiene ecualizador, ¿verdad? Yo se lo quité. Esta madre, pero sí. ¡Vamos, vamos! La nueva orquesta sonera. Estaba configurado. ¡Puros medios! ¿Cómo los oyes ahí? ¡Vete a un lado! ¡Sígame aquí! Nada más es un lado porque estoy trabajando un lado nada más. Mira. Pon el cable, no le falta otro. ¿No agarra nada? No, no llega para que jale. ¿No va? ¿No sirve no?
uno así, pero puro Canon. No, amigo, son los únicos que tengo. O este. No, Canon así. Ahí está, Ah, que a ver. ya está. Sí, es como de micrófono, ¿no? Sí. Ah, espérame. No he trabajado en amplificador con una cosa. Deja, ya te lo voy a hacer este. Pues solamente así. Sí. Entonces vete el cable como estaba, déjalo regreso como estaba entonces aquí, ¿no? O lo dejo hasta como lo metí. Es que ahí estás ocupando una salida, güey. Sí, entonces ocupa la Yo otra. quería hacer una. Ahorita le meto sí. otro Canon aquí. Sí, sale, ahí está. Y ya, pero este güey nada más quiero que con una señal jalen los dos. Permíteme. Ahí está, ahora sí. Ahí está, espérame, aguanta. Dale, metes la otra. ¡La rana! ¿Has escuchado la canción de La Rana? No. Es La Rana, La Rana. Pues mis amigos, seguimos aquí batallando, pero pues no pasa nada, amigos. Ya saben que se busca la forma. Incluso hasta con los dientes le mordemos el cable, pero de que hacemos jalar este audio, lo hacemos jalar, mis amigos. Aquí con el gran amigo, nuevamente. Oscar Gómez, sonidos ¿Qué onda? ¿Cómo Superpeque. ves esta pequeña aventurilla que estamos aquí No, pasando? está padre, ¿no? Está chido. Más que nada, la bonita experiencia, ¿no? Que estamos ahorita aquí checando este sistema de audio para todos ustedes. Miren. Está raro completo. ¿Ya están las dos entradas? Ya está trabajando la... El bajo es un tono especial. Es un grave en mono. Con más cuerpo. Que truene ese. Sí, va. Ese tira. Ah, ya, entonces. ¿Sí, no? Sí, pues ya saqué dos de los. ¿Estos dos son de bajo? Sí, son los dos. Ahí están trabajando los 8, Pizca. Ah, los dos amplificadores. No, pero los 8 están. Aquí nada más están dos amplificadores. Sí. Pues estamos trabajando 4 y 4. Sí. O sea, 2 por canal. Sí, mira. Mira. Ahí son 2. Como son chicos, como 3/4, la mitad, otra te lo voy a ajustar bien. Ajá. Aquí está empezando. Antes de que empiece a clipear, lo vamos a limitar. Si está sumando. ¿Vale? Ahí va el otro. Soy más Lo tienes aquí. Antes de clipping te lo voy a limitar. ¿Lo ves? Que sacarle todo el jugo, Pizca, todo el jugo. Ahí está limitando. Ahí está empezando a chambear. Apenas como que quiere, pero no se anima. ¿Cómo lo ves ahí? Oye. Mira, volumen, ya, ¿le subes? El youtuber sonidero de Ciudad Cuauhtémoc, Ecatepec. DJ Pizca Mix.